Bon. Avant de partir en grande expédition. Un petit dodo parce que j'ai rien à faire. Allez. Merci. Pour une fois que je dors, par moi-même. Oui, choupette. Tu veux continuer à lire? そうはそうじゃなくて明日からみんな行っちゃうんでしょ、マリア。応援してるよ。だから泣かないってファビアンヌさんと約束してたのに。大丈夫。心配いらないよ。 父さんは悪い人をやっつけようとしてたんだよね。みんなもそうなんだよね。帰ってきてね、マリア。ずっとずっとここで待ってるから。約束する。うん、約束。次会う時は外のお話いっぱい聞かせてね。 Eh oui. Juyona, je dois trouver un récit pour les voyages pour Maria. Un rôti de lapin purifié. Oui. En plus, j'ai une récompense. Je ne peux pas perdre. まあ、私は君に最初から無理ばかり言ってきた。作戦とはいえ、命までかけさせることになってしまった。すまないと思っている。王子殿下のためと思うと、つい周りが見えなくなるというか、悪い癖だな。 王子への愛だな。 そうなのかもな。もう12年体に染み付いているからな。その本、君とは大戸行きの馬車で顔を合わせてるんだ。覚えていないか？ Oui. そういえば、あの時はすまなかったな。犠牲をできるだけ少なくするために仕方なかった。おお、って勝手。 理想世界を描いた小説がよく残っていたな。その手の本はだいぶ前から禁書扱いのはずだが。安心していい。取り上げたりしない。なぜ禁止されたのかは私もわからん。噂では聖教側が内容を嫌がったらしいが、たかが本の何が気に障ったんだろうな。少し読ませてもらってもいいか？ お架空の見聞録という形で書かれているわけか。この章は国の元首を決める制度についてだな。この国では民によって選ばれなければ元首はおろか為政者になることすらできない。為政者たらんとする者は国のために何ができるかをあらかじめ民に固く誓わなければならない。晴れて為政者となっても、 もし民との約束を違えれば、糾弾され肩書きを失う。そうする権利が民に認められている。これはすなわち、民こそが真の王であるということなのだ。我が国とは天地が逆さだな。なるほど。確かに上流階級は禁書に従うかもしれん。国がこんな風であれば、王子殿下も 狙われずに済んだんだろうか。いや、騎士の私にそれを言う資格はないな。空想にすがるのはやめておこう。これは所詮夢物語だ。だが、時には少しくらい夢を見るのも悪くないな。夢へと導く力。
私に目覚めた力はそのための力なのかもしれない。私の夢は命に変えても殿下をお救いする、それだけだ。秦王が決する日にまた一日近づく。Ah, j'ai une théorie, hein. Ça, le bouquin qu'on lit, c'est pas genre on a inventé machin, c'est notre passé. C'est le passé du monde. Idole. J'avais raison. Oh, c'est l'hymne national, Limousin. こっちも焚きつけてやろうじゃねえか。さあ始まりました。王国史上初、玉座を争う王権競技会。参加者は三大国を駆け回り、過酷な課題を突破することになる。あれ、船長の人だよね。いい感じじゃん。順路をご紹介しましょう。まずは西の国、オセアナ公国の首都、王国最大の貿易港、海洋都市ブライハーベン。ここで行われる最初の競技は勇者品評会だ。各自怪物の首を刈って集まり、勇姿を示してもらうぞ。次に待つのは東の国、モンタリオ公国の首都、霊峰の谷間にかかる天空の町、宗教都市アルタベリー。そして最後は再びこの王都グラントラドへ凱旋だ。では早速、命を落として挑む王の候補者を見てまいりましょう。最も玉座の資格におわすお方、ご存知、我らが正教第78代大教師、ホーデンゲーカー。ホーデン様に勝利を。私には野心的な公約などはありません。願うのはただこの混乱を一刻も早く収め、国を正しき道へと戻すこと。この混乱も神が授けたもうた試練、正しき国を取り戻そうではありませんか。続きましては、ホーデン様をお守りする無敵の一番より、聖教府総兵団長ギド様だ。私の出馬はゲーカを支えんがため、玉座などは望みません。力で国を取らんとする者よ、このギドの名を恐れよ。聖教の候補ばかりだ。公平を期すなんて建前だったな。でもこうなると
ルイを押す連中が黙ってないだろう。卑怯だぞ小人、ルイ様を早く出せ。そうよ、お静かに。ルイ様については今のところ出場申請がありません。嘘、出ないの？どうするんだ、この競争を足がかりに取り入る手はずだろ。心配するな、奴も必ず注目してる。1位でない以上無視してちゃ勝てない。じき手を打ってくるはずだ。はい、お静かに。ルイ様支持の皆さんは次の候補にご注目を。地位とは奪うもの、神をも恐れぬむき出しの野心、ルイ様配下の若武者、黒犬のグローデル。あいつはルイの手下だったのか。亡き王は聖教を国境にまでしたのに、ルイ様に敗れた。神の教えはお前たちを守らない。必要なのは力だ。ではとても全員とはいかないが、続々ご紹介だ。自由主義の豪商ロジャー・ウォード、侵略戦争第三世ルドルフ・クラウゼ、王座の話はいい、車を見ていけリナ・カイデン、公約坂台永久無料ラブレス・オーシェイ、美しくないものは爵位を剥奪、ミロ・マウリシオ。負けたらこの国えらいことになるね。あ、いや、で、ダクソウイソン。最後に呼び出しの連絡だが、エルダ族の少年いたら合図してくれ。エルダ族？けがらわしい。どうせ売名目的でしょ。ふざけんな！お前らは嫌なことじゃねえぞ！実は君らが申請した乗り物がまだ来てない。正午の鐘を鳴らすまでに来なければ失格だぞ。おさん、どうなってんの？何をやってるんだあいつは。さあ候補者たち、準備はいいか？待て、おい、言うたら引けんかな。凱旋者、早い、というかあのままじゃ見つかる。うわなんなのあれ。あいつ、なんてことをしてくれたんだ。どうだ、抜群の仕上がりだろう。貴様、聖堂をまた壊す気か。お前が今やってることはつい先日のルイと大差ないからな。まったくけしからんやつだ。あいつ本当にあんな素人を隠し持ってたのか。よし、あれで全員揃ったようだ。では勇士諸君、王座を目指し遥か王国全土を駆け抜けろ。国を導く王となれ。競技開始だ。とにかくここを出るぞ。早く早く。
L'aile. Je me sens plus démarqué que prévu. J'ai attiré l'attention de nombreuses personnes, mais cela ne représente qu'une partie de ma mission consistant à aider le peuple. Chotto. C'est quoi cet arpenteur blindé? Est-ce que... Oh, on dirait qu'il circule sur la route principale pour l'instant. T'es qui toi au juste? Bon, on va faire un petit essai. En attendant, vérifie la destination, hein. Qu'est-ce qui se passe? Notre prochaine destination est Martyra, la vieille ville fortifiée. Ah, ça me coûte 1, 2, 3, 4 jours, c'est ça. Martyra, la ville sur la route principale entre Grande Trade et Port Havre-Louise, dominé par un vieux château impressionnant, un phénomène climatique spécial, le sable clair, a lieu dans les environs. C'est quoi? C'est un camp. Là, on est là. C'est quoi? Ok. Ah oui, c'est un chat, c'est là! C'est ici! Bah, faut y aller, hein. Ah oui, c'est Martyra. Oh, Martyra, hein. Oh, avec ce moyen de transport, je dirais 4 jours et 3 nuits. 4 jours et 3 nuits. Oh, c'est beaucoup plus rapide qu'en calèche. Le voyage devrait être assez sûr à cette vitesse. Oh, démon, accrochez-vous. Prochaine étape, Martyra. Il est vieux. Sugoizo. Oh. どう見ても高級車だろう。こんなの俺たちが使えるのか。たまげたのはこっちもだ。久々に外へ出てみりゃ、まさにこいつの晴れ舞台じゃねえか。これで運転席とも話せるのか。便利なもんだ。おっさん、本当に協力してくれるのか。言っておくが金はないぞ。金？別に食うには困ってねえ。んなことより若いの。こいつは気に入ったか？ああ。特に足の速さがいい。へえ、いいね。これだよ。こういう声が聞けんのも久しぶりだ。お前もいいと思うだろう。あ、最高だ。若いのに見どころあるな。気に入った。お嬢さんたちどちらまで？好きなとこ連れてってやっからな。お前運転しだすと別人だな。ちょっとヒュルケンベルグ、いろいろと説明が欲しいんだけど。あの男はニューラス。羽でわかる通りイシキア族だが、ああ見えて大貴族の嫡男、しかも王室御用達の凱旋者技師だ。は？腕は間違いない。ただ車のことになると今の通りあれでな。ねえ、je suis sûr que ça va péter entre nos doigts à un moment. Nuras, il est là? Haïrezo. Machi jiu ga o saogi na no ni, komotte kenkyu ka. Ima isogashii nda. Aikawarasu da na. Jitsu wa ori itte tanomi ga aru. Basha o hitotsu tehai dekinai ka?新しい仕立ての仕事は受けてない。他当たってくれ。慎重したいわけじゃない。お前、殿下が失踪なされる前に専用の車の開発を請け負っていたな。主人亡き今、扱いが浮いてるんじゃないか。それを少し借りられないかと思ってな。な、無茶言うんじゃねえ。王族用だぞ。無茶は百も承知だ。だが事情があるんだ。物だけでも見せてくれないか。ああ、いや、それは殿下の専用車だ。売り払ったわけもあるまい。車体はどこに。作業で忙しいんだ。出直してくれ。さっきから様子がおかしいぞ。どうしたんだ。うおっ、これは
まさか、お前が受け負っていた王子殿下専用の乗り物とはこれか。お前も主がもういないと知りつつ整備を。わかるぞその気持ち。泣ける忠説だ。お、お、しかし王族の者にしてはなんというか物々しいな。お前この車 本当に命令通りに作ったものか。うん、お前まさか。最初はちゃんと開発してたんだよ。けどな、殿下が亡くなってお蔵入りになっちまうと思ったんだ。こんな極上の機体が埃をかぶる、そんなの許せるかよ。いや無理だね。俺にはさ、叶えたい理想ってもんがあってよ。こいつはそれを叶えてくれる特別な貴様。卑しくも宮廷技師の身で主君の片身を道楽に。巨額の国費横領に王族への不敬死罪だ。許してくれ。俺の命は最悪いいから、こいつだけは壊さないでくれ。これはすぐに動くのか。突き出されたくないなら協力しろ。明日までに調整を終わらせてこれを大聖堂まで持ってこい。はあ、なんだよいきなり。そっちも勝手に使おうとしてんじゃねえか。勝手ではない、紛れもなく殿下のためだ。殿下のため？待ってよ、確か殿下を探して放浪の身だったよな。旅を終えて戻ったってことか。その上殿下のために凱旋者？まさか殿下は生きておられる？そうなんだな。聖教に睨まれてる異端の学者だったお前を取り立ててくださったのは陛下だ。今こそ報いろ。わかった。J'ai vu qu'il pouvait aller sur l'eau, hein, potentiellement. 潜入作戦とか一緒にやれる感じか？気持ちはわかるが、あいつが王家に無二の恩義を感じているのは本当だ。おいおい、邪険にするなよ。自慢じゃないが、この凱旋者、速さに関してはおそらく世界一だ。多分、きっとな。多分かよ。俺はこいつをかっ飛ばして世間の度肝を抜きたい。利害は一致してるのさ。それとも今から別の足を探すか。不安はあるが、ここは任せるしかないか。どう思う？期待してるさ。お前がそう言うなら腹をくくるか。準備はできなかった。この道、王子の生存を知ったんじゃ放り出せない。一連託生ね。荒事はお前らに任すが、整備と運転はどんと頼ってくれ。そっちはちゃんと今後の作戦を練っとけよ。涼しいやつけど、確かに作戦は早めに確認しときましょう。最初のお題は知っての通り怪物狩りだ。できるだけ大きな害獣の首を刈って期日までに指定の場所へ来ること。目的地は西の国オセアナの首都、海洋都市ブライハーベンだ。遠いが凱旋者があるなら間に合わない心配はない。問題は首の方ね。狙いは確か若者や子供をさらって売り飛ばしてる極悪人だっけ。極悪犯？おい、怪物を狩るんじゃないのか。焦るなよ、作戦だ。いいか、俺たちが目指すのは競技会の好成績じゃない、ルイの目に留まることだ。みんなが馬鹿正直に首を持ってくる中、俺たちだけが重罪人の首で正義を示す。しかも元騎士の身で人さらいをやってた男の首だ。だが規定違反とみなされれば競技会から除外されかねない。民の共感が集まればルイも無視できなくなるというのはまあわかるが、この作戦どう思う？On va gagner des partisans. 全て任せる。ああ、
それでいい。仲間を信じるのが隊長の器ってもんだ。賞金首の名前はアイザメ。元騎士で、あんたは戦いづらいかもしれないが。いや、身内だった者の非道ならなおさら放置はできない。それはいいが、怪物狩りであえて怪物を狩らないとは。だが我々は誰にもできないことをやろうとしているんだったな。お前にかけよう、ストロール。ありがたい、信頼には応えるつもりだ。Ouvre tes chakras, voyons. Yoshi, ikisaki wa wakatta. Shanai no mono wa jiyu ni tsukatte kure. Yokushitsu mo chikou. Une salle de bain. Eh, soitsu wa ii na. Oh. Ato de naka wo tankken suru ka. Tsuku mae ni tsukareru no yo. Ore wa mite no tori no dōraku mono da. Tatakai no yaku ni wa tatene. Kedo, ikitai basho e wa tsurete tte yaru. Ore jishin no tame ni mo na.外の荒野は果実を取りに行くような野山とは違うぜ。野獣や蛮族どもの巣窟だし、抜けるには時間もかかる。まあ何かあれば声かけろ。だいたい操縦席か機関室にいるからさ。ハハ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 。L'arpenteur blindé dispose de plusieurs zones de différentes activités, telles que la salle de stratège, le salon, la cuisine. Vous pouvez également visiter Academia. Commençons par nous rendre dans la salle des moteurs. Prenez le temps de. Okay. Alors, laisse-moi voir. Ah oui, ah oui. Il y a la cuisine, le salon. La salle des moteurs. Ah, des choses à faire. Laisse-moi voir un peu. On peut parler. Donc là, j'imagine, c'est pour consulter la map. Ok. Là, il y a une échelle. On peut aller au pont. Laisse-moi voir. Petit pont, hein, mais ah, c'est stylé. Salut, ça va? Ah, là, c'est là. Garde manger. Bien fait de visiter. Là, on pourra cuisiner. Là, c'est la salle de bain. Voilà, comme ça. Mais il n'y a pas encore de courante. Petite cuisine, indispensable. Travail comme ça, on peut cuisiner et le mettre sur directement dans le salon. Petite ouverture, j'avoue. Là, ah, salle de moteur, on peut aller par là. Oh, les couchettes, c'est ouais, c'est des capsules hôtel quoi. On va rire. Il est vraiment étonnant. Je me demande à quoi il sert. Sûrement un boost, un truc. Ouais, il est attaché. Hein. Là, tu sens que ça va être le bateau après, mais ça faudrait pas. On peut monter. Oh. Ça t'aide. Ah bah oui. Attends. Je suis pas monté tout en haut. La tour de guet.
le roi du monde. Sauvegarde. Donc là, c'est quoi, hein, la carte du monde, hein, d'une destination. Donc ouais, on peut voir, c'est bien ce que je me disais. Donc on peut à peu près voir où est-ce qu'on est. Donc là, mine du Nord, et ça c'est ouais, le bail du... Après on pourra sûrement y retourner, mais bon. Ah, parce que lui il voulait aller à un endroit, mais je pense pas que sur la map et tout. Ça on est bon, là on peut cuisiner, ouais, préparer des repas. Là, c'est pour le boudou. Pas bien grand, descendons. Qu'est-ce donc? Machine à laver. Ah, fabriquée par Nora. Elle semble vide pour l'instant. Ça va me servir à quoi la machine à laver? Ça me perturbe. Et ça, on peut y aller, mais peut-être pas tout de suite, tout de suite. Appareil à nettoyer. Peut-être pas maintenant. Ah, ça se trouve, ça sera des tâches qui m'augmentera des choses. Genre ouais, des vertus ou des trucs comme ça potentiellement. Alors voyons voir. What? C'est un vrai cœur. What the hell. Je me demande ce qui fait fonctionner ce truc. Oh, c'est la première fois que tu montes dans un arpenteur blindé. Ah, ça m'a fait peur, le tuyau passe aussi par là. Oh, on appelle ça un interphone d'arpenteur, en vois-tu? Il y en a un à chaque endroit. Oh, j'ai cru t'entendre interroger sur le fonctionnement de ce bon vieux joujou. Oh, les cristaux de Magla font office de carburant pour les arpenteurs blindés. Avant, est-ce qu'il y a notre vie quand on traversait des contrées sauvages? Mais grâce aux plusieurs brillants esprits du royaume, l'arpenteur blindé a vu le jour. Et de nos jours, les jambes de l'arpenteur s'inspirent d'une bête colossale. Elles permettent de ne pas perdre en vitesse, même sur les terrains les plus accidentés. Entre autres choses, j'ai modifié ce véhicule pour lui donner un peu plus de peps et de vitesse, ainsi que me rapprocher de mon rêve. Ah, quel rêve? C'est une longue histoire, gamine, mais je la garde pour un public qui a un de ses jours et des nuits devant lui pour l'écouter. Ah, peu importe, une fois, une autre fois peut-être. Oh, il y a encore beaucoup de choses à ajuster sur cette ville, fille. C'est cette vieille fille. Oh, mais j'ai encore quelques temps dans la manche. Oh, au fait, la nuit va bientôt tomber. Faudrait qu'on tarde pas trop à espioter. Hein. On peut se déplacer dans l'obscurité. Cette beauté est aussi besoin de repos. Hmm. Ouais, c'est pour pas faire surcharger le moteur. Ah, voilà. Activité sur l'arpenteur, beauté. Vous continuerez à avancer vers vos données, hein, tout en passant du temps. Ah, ben, utiliser hein, pour obtenir des objets, augmenter les capacités ou autre chose que vous ne pourriez pas faire en ville. Vous pouvez aussi utiliser la cuisine, lire des livres à la bibliothèque, utiliser la machine à laver. D'autres activités sont seront débrouillées au fil du temps. Ah. Vous pouvez également passer du temps avec vos alliés lors de vos déplacements, ce qui peut vous aider à améliorer vos vertus royales. Afin de compter. En fin de compte, le show vous appartient. D'accord. Donc on est en après-midi. Ah, il y a un truc mystère en bas. Hmm. Attends, laisse-moi voir. Sauvegarde. Ah, parce que pour voir exactement qu'est-ce qui m'apporte quoi. C'est... Que toi, ça fait quoi? Ouais. Voilà. Mais vide la tête et mes PMAX augmenteront. Ah. Ok. Ah oui. Pour augmenter les stats. Ah,
Machine à laver, c'est PM Max, hein. Et lui, c'est les PV Max. Après, est-ce que les stats, c'est important dans l'idée de les augmenter tout de suite, tout de suite. On peut parler. Ça, ça nous permet d'augmenter des choses. Est-ce que ça va? Ah, il a le mal. Ouais. Ça, ça nous permet juste ça, d'accord. Après, il n'y a pas tour de guet. Il n'y a pas point arrière. Il n'y a pas devant, d'accord. Donc, salle garde-manger. Inspecter la cuisine. Y'a pas faire la vaisselle là. La cuisine. Utilisez la table de cuisine dans l'enfantin blindé pour préparer de la nourriture pour vous et vos alliés. La consommation préparée par un soin, voyez, augmente. Il y a des effets pour cuisiner. Vous allez avoir besoin d'ingrédients, achetez-les. Une fois que vous aurez préparé tous les plats, au moins une fois, vous deviendrez peut-être capable de créer le chef-d'œuvre culinaire ultime. Les ingrédients ici. Nice. Voici la note. On a des recettes. Ah, ça m'augmente pas. Mais faire au moins un de chaque, ça me donne des trucs. Ah, il faut penser à cuisiner. C'est le lit, c'est pour dodo. Vous pouvez vous reposer dans un temps. Ça va vous permettre de passer le temps. Donc, on ne rentrera pas à votre vertu royale. Bon, ça, c'est pour rien, on s'en fout. Donc, la cuisine, le machin. Donc, ça, c'est bon. C'est PV et PM Max. Et ça, c'est la lecture. Bibliothèque. L'étagère gauche de livres. Voici les livres. Le journal de... Attends. C'est aléatoire, c'est ça. Alors, si je le prends, est-ce que ça me le passe ou pas? Est-ce que là, je pense pas faire les livres, hein, tout de suite. Il s'agit apparemment des chroniques fictives d'un jeune garçon, un pays imaginaire, un nouveau monde. Les livres, est-ce que... Ouais. Je gagnerais sûrement un imaginaire. Pas maintenant. Et l'autre. L'art de persuader. L'éloquence, ouais, imaginaire et éloquence. Mais sûrement faire de la cuisine. Parce que là, on peut pas. Ah, parce que je me dis que si on fait de la cuisine, au moins on aura préparé plein de plats qui pourront nous servir dans les donjons. Sachant que, au bout d'un moment, si tu fais toutes les recettes, bah. Et. C'est, comment dire? T'as plus besoin forcément d'en refaire. C'est au moins c'est fait, c'est fait. Donc il y a une limite. Comparé aux vertus où il y aura une limite, mais il y a d'autres moyens d'augmenter un peu partout. La cuisine. Non, que là.
les vivres, on en aura d'autres. On va pour la cuisine. Pour nous. Voyons voir. J'ai pas d'ingrédients. Après, c'est en mode... On en fait qu'un, tu vois. Il faudra en acheter, ouais, faut acheter des choses un peu partout. L'herbe rouge, j'en ai peut-être pas assez. J'en ai déjà fabriqué un, mais est-ce que ça compte? Je crois, je suis pas sûr que ça ait compté. Je vais faire celui-là parce que j'en ai pas fait. Voir est-ce que ça me fait une validation, tout ça. Cuisinons-lui. Et là, j'en ai que deux, de toute façon. Parce que, attends, si j'annule. On est toujours à la pomme. C'est bien, hein, ça va. Donc, je peux toujours vérifier. Allez, en cuisine, j'en ai qu'un, parfait. Santé. Oui, oui, on s'en fiche. C'est vrai, je commence à préparer la nourriture. Donc voilà. Est-ce que ça m'augmente mon truc qui est avec lui aussi? Est-ce que ça fait autre chose? Merci. Alors, est-ce que ça augmente mon observation? Parce qu'en vrai... Paul et moi avons préparé à la perfection un plat très appétissant. Nettoyer un, ça a pris beaucoup de temps. Donc on en a fait un. Chaque熱の太陽が地平線に沈み、夜の帳が降りる頃、凱旋者は砂漠の野営地へとたどり着く。 強固な装甲に守られた凱旋者の中で、彼らはひとときの平穏を。 Ça m'a pris deux trucs. Non, on est le soir. Moi, j'ai peur. Non, parce que pour la cuisine, c'est bon. Ok. Ouf. Oh, j'ai flippé. Extérieur de la ville s'étend une vaste région sauvage qui, à la nuit tombée, est plongée dans le noir. Extrêmement dangereux de s'y aventurer, même avec un arpenteur. Établissez plutôt un campement dans un endroit sûr. Vous pourrez reprendre votre route aux premières lueurs du jour. Pendant que vous êtes dans un campement, vous pouvez utiliser n'importe quelle zone de l'arpenteur, blindé comme d'habitude. Mais... vous pouvez aussi vous remémorer le périple avec vos alliés. Il reste encore 3 jours. Notre première nuit sur la Panthère Blade est j'ai hâte. Même si la nuit ça fait peur. Ça t'a. Ah mais ça m'augmente mon imaginaire. Et là on peut faire... ah, imaginaire. Ah, parce que c'est ça qui m'augmente que mon imaginaire. Et c'est que le soir, hein, c'est ça. Donc, sachant que j'ai que un truc de cuisine. Je peux lire. Tiens, je vais te parler à toi. Ouais, ce petit tour. Oui, oui, c'est magnifique. Il pourra peut-être voler un jour. Yo, quelque chose, tu cherches quelque chose à faire? Mes armes sont aussi affûtées que possible. Tu veux me tenir compagnie en ce moment? Évoqué, ouais. Pas maintenant. Ah mais si c'est que l'imaginaire, c'est sûr que ça... Après, faudra peut-être le reposer. L'imaginaire, c'est bien. Ça t'a. Toi, c'est imaginaire, c'est remémorage de souvenirs. Yeah. Moi, j'ai l'habitude, ouais, imaginaire. Pas maintenant. Attends, je vais voir pour la cuisine. Voyons voir. Ok, ça me met ça, donc il faudra que j'en prépare un. Sachant que j'en ai pas d'autres.
Et que le soir, c'est avec mes alliés. Donc autant faire un peu de... Je le fais demain midi. Comme ça, c'est fait. De toute façon, j'ai pas de lapin, j'ai pas de lait, j'ai pas de sel. J'ai rien. Ah, ce sera la future ville que je pourrai acheter des choses. On va discuter avec l'imaginaire, laisse-moi voir. Mmh. Je crois que ce serait pas mal. Après l'éloquence, j'aimerais bien l'augmenter. Et je pourrais le faire à ça à la troisième. Est-ce que les bibliothèques, c'est... je lis un livre, ça me l'augmente et après je peux plus, ou c'est je peux relire le bouquin. Parce que c'est ça, c'est une fois que tu le lis, tu l'as et c'est bon. Ouais. Parlons avec toi, vas-y, augmente mon imaginaire. De toute façon, il y aura. Moi, je peux augmenter mes PV ou mes PM, mais on s'en fiche. Ouais. Parlons avec toi. Qu'en penses-tu? Oh, c'est classe. Je... Les armures contiennent de la magie, tout bien. Yes. Ah oui, ça manque de... C'est bien ça. Il se fait tard. On va aller dormir. On a parlé pendant un moment. Donc, mon mag. Après, il y a peut-être le vieux, hein, au bout d'un moment, qui... De lui, ça va être l'ingénieur. Ça va être l'artilleur, non? Ouais, oh. Oh bien le bonjour, je n'arrive pas à changer le temps que le docteur a répondu à vos attentes. Compte tenu de leur taille restreinte, c'était pas si mal. Au fait, une question qui me taraude. Est-ce que le sable du désert ne risque pas d'abîmer l'arpenteur? Pas mon garçon qui s'occupe d'entretenir cette beauté. Non, pas moi, pas le moindre grain de sable dans le grenage. De toute façon, demain, ces dunes arides seront loin derrière nous. Ces arpenteurs sont de sacrés engins, pas vrai? Comparaison à d'une calèche... Se traîner dans le désert, dire Nora, on va pas piquer des trucs. Enfin. Oh. On devrait arriver dans 2 jours. Ouh, c'est quoi ça? Ah oui, ça m'augmente des trucs là. Ça t'aide. Ah. Ah. Là ça change, là il y a l'observation et ça c'est le courage. Ah le courage. On n'est pas tant que ça. On peut pas l'augmenter au pif. Hein. Courage. Yo. Soka. Observation, j'en ai pas plus besoin que ça pour le moment. Courage, c'est intéressant. Mais j'ai là ma cousine. Je vais faire le soir, la cousine. Le courage... Ça peut être pas mal. C'est comme avec l'éloquence, hein. Cuisine, il m'en reste un. Parce que si c'est encore imaginaire ce soir, c'est mort. Je sais pas. Hein. On va faire la cuisine comme ça au moins. Yo. Elle va pour toi. Bon courage. Parce que je suis sûr qu'il va m'en falloir pour certaines primes. Tiens. Et pour le choper. Ah ça. Oui, oui, l'épée, on affûte. Non.
Oh, tu es né de ton projet, je sais que tu voudrais faire après tout ça. Je t'ai raconté mon histoire, alors... je ne sais pas encore. Soka. Oreva. Je dois faire compagnie ou voyager, il est vrai. Mais si je deviens roi... Ah, parce que est-ce qu'il voudra bien que je laisse le prince prendre ma place, tu vois? Mm. Où je suis le roi, je voyage et le prince c'est mon. Comment dire. Ah, comment on appelle ça? Celui qui me représente en attendant. Bon, tous ceux qui sont capables de faire, c'est d'éliminer les faibles qui s'opposent à eux. Pas tout comme Louis. Ils n'ont aucun désir de protéger le peuple. C'est notre combat. Ah. Non. Non, mais honnêtement, il m'arrive parfois de t'envier. T'agis sans jamais hésiter. D'où tires-tu un tel courage? Je fais ce qui doit être fait. Ah. Eh oui, un pas après l'autre, sans jamais reculer. Toujours aller de l'avant. Yoshi. C'est parfait, le courage. 4. Ah si, il me donne 4 poules. Courage 2. Yes. Donc comment là 2? D'embraser, je suis fougue. T'as celle au cœur de tes partisans, donc ça m'augmente des choses. Ça me sera utile, tellement. Mais après, Oui, tu es oui, il m'a fait peur. Yukte ni miete kita no wa yōgenju. Sabaku no naka ni hitokiwa me o hiku gokusai shiki no taiboku de aru. Issetsu ni wa 大地に眠るマグラを吸って成長しているという話だが、研究する者は木に見入られたのかことごとく姿を消すという。木の周囲に漂う怪しいマグラに誘われるように凱旋者は大樹の麓へとたどり着く。OK. Comme c'est joli. On jurait que la zone entière est teintée de rouge, pas seulement les feuilles. Ah, quand j'étais petite, j'ai lu un livre d'images qui parlait d'un grand arbre quelque part dans le pays capable de changer de couleur pour prévenir des événements inhabituels. Oh, il prévient des événements inhabituels. Et comment fait-il exactement? Il est au milieu du désert. Comment fait-il pour devenir aussi grand? Je ne sais pas si ça a un rapport, mais il y a une grande quantité incroyable de magla qui flotte dans la zone. Ouh, ça signifie que ce spécimen pourrait être un être magique qui se nourrit de magla. Oh, je dois noter ça pour mes recherches. Non. Nora, d'où te vient tout ça? Oh, splendide, j'ai terminé. Je te le note, je te le donne un souvenir. C'était pas pour tes recherches. Mais... Oh, tout ce que j'ai besoin est écrit dans ma tête. Je peux donc m'en passer. Ok. Toi, la orbe prophétie. Alors, c'est incroyable, ceci d'aller que même les gens ne sont... Ah, je peux l'offrir à Maria. Ok, nice. Oui. Ah, parce que j'ai vu la main, là. Oh, on peut faire des cadeaux. Non. Oh, tout à fait. Velika est une petite pépite, elle aussi. Je l'observe pendant notre voyage. Oh, ça me permet de progresser dans mes recherches sur le vol. Mais quoi, tu m'as observé pendant tout ce temps? Je t'ai pas donné ma permission. Je ne refais plus jamais ça. Shikashi. En parlant d'arbre, j'ai entendu dire qu'il, s'il devenait bleu, a assez de bonne augure. Je me demande quelle anomalie à cette couleur annonce. J'ai l'impression que... Ah, ça m'a augmenté ma sagesse. Un événement aléatoire. Ou pas.
荒野に暗黒の闇の支配が訪れる頃、凱旋者は岩に覆われた静かな地へとたどり着く。怪物たちが跋扈する地で眠ろうというのだ。凱旋者なくしては命など到底つなげはしない。穏やかな夜を過ごせるのはまさに凱旋者のおかげと言えるだろう。Il y en a qui vont se faire qui vont se faire manger en mode nam nam nam. Camp de la Ternière Rocheuse. Ok. Apprenne-moi. Sade. Ah. Ok, là il y a observation, salle de moteur. Et toi, tu m'augmentes mon observation, mais j'en ai pas forcément plus besoin que ça. Ouais, parce que là, on a fait Kelberg. Mais toi, faudrait qu'on le fasse pour augmenter notre. Doda. Ce sont les terres, désolé. Ah, ok. Oui, c'est grâce à elle. Hein. C'est ça, soirée. Elle me donne du. Donc, toi, faudrait que je te cause quand même. Le feu ? Je peux inspecter ? Le doré peut essayer d'en attraper une. Oh ! Ok. J'hésite entre toi. Attends, mais si toi t'as pu. Ah, faudra parler à tout le monde. Et demain je cuisine. Ah mais 4 jours et 3 nuits. Donc je pourrais cuisiner pendant la 4ème journée, sauf s'il se passe une dinguerie. On n'augmenterait pas notre imaginaire. Là, faut faire les alliés. Parce que là, on l'a fait pendant la journée. Est-ce qu'il va me redonner un bail de courage ? Ouais, vas-y, va pour toi. Yo. Oui, parlons. Allez. Sate. Soya. Oh, mais... Narodo na. Oh, bon, c'est pas. Faut pas que j'aille trop vite, Tang. Nara. Yoshi. Que là ça booste vénère. Oui, parlons encore. On a parlé toute la nuit. Mais de la voûte quoi. La voûte quoi. Et de toute façon, dans les villes, je pourrais toujours trouver des trucs qui me permettront de booster ce qui me manque. Donc bon. Oula! ついに抜けたー。森よ、久々の緑。ああ、揺れすぎだろう。砂地を過ぎちまったからな。まあ、足回りが硬い地面に焦がれるまでの辛抱だ。飛んでる妖精はいいよな。なんだ、ぶつけたのか。なわけあるか。こいつは砲撃だ。あ、nous a attaqué。
Ah oui, non, mais ils se tapent entre eux plutôt. Dommage collatéral. Tashika, Foden no Fukushin no Gido to mou hitori wa Ruishinpa no Grodel da. Karera wa kanari no yumeijin da. Rei no kouchoku suru maho ga kiiteiru hazu daro. Iya, yoku mite miro. Dochi mo kouhousha wo chokusetsu wa neratte nai. Nerai wa akumade mo otagai no gaisensha no ashi da. Il ne semble pas vouloir porter de coups fatales, juste détruire la pointeur bladée de leur adversaire. Mais oui, pour les ralentir. Notre plan repose sur l'obtention des faveurs de Louis. On ne peut pas se permettre de laisser tomber Glaudel si... C'est un supporter. Bonne question, parce que oui, il faudrait qu'on l'aide, mais... Je ne pense pas que ce soit une bonne chose, quoique. Laissez-moi réfléchir. Après une petite pause. Oh oh oh. Eh oui. On choisira juste après.